imperium Romanum Roma in Italia est Italia in Europa est Grecia in Europa est Italia et Grecia in Europa sunt Hispania quoque in Europa est Hispania et Italia et Grecia in Europa sunt Aegyptus in Europa non est Aegyptus in Africa est Gallia non in Africa est Gallia est in Europa Syria non est in Europa, sed in Asia. Mm, Arabia quoque in Asia est. Syria et Arabia in Asia sunt. Germania non in Asia, sed in Europa est. Britannia quoque in Europa est. Germania et Britannia sunt in Europa. Nunc Roma est urbs in Italia. Ubi est Roma? Roma in Italia est. Ubi Italia. Roma est in Italia. Et Italia est in Europa. Ubi est Italia? Italia est in Europa. Italia in Europa est. Roma in Italia est Italia in Europa est. Ubi est Grecia? Grecia est in Europa. Grecia in Europa est. Italia est in Europa, Grecia est in Europa. Ubi est Hispania? Est ne Hispania in Europa? Ita, Hispania in Europa est. Greciae et Italia et Hispania in Europa sunt. Hispania in Europa est. Gesia et Hispania in Europa sunt. Unus in Europa est. Duo in Europa sunt. Hispania et Italia et Greciae in Europa sunt. Aegyptus. Estne Aegyptus in Europa? Non. Aegyptus non est in Europa, Aegyptus in Africa est. A uh, Gallia. Gallia non in Africa est, Gallia est in Europa. Est ne Gallia in Aegypto non. Gallia non est in Aegypto, quia Gallia est in Europa et Aegyptus est in Africa. Gallia et etiam, Gallia est provincia et Aegyptus quoque est provincia. Ergo fieri non potest ut Gallia sit in uh, in Aegypto. Uh, Syria non est in Europa sed in Asia. Estne Syria in uh, in Africa? Non. Syria est in Asia. Arabia quaque in Asia est. Estne Arabia in Africa? Non. Estne Arabia in Europa? Non, non est. Si Syria et Arabia sunt in Asia. In Asia sunt Syria et Arabia. Germania ubi est Germania Germania non est in Asia Germania est in Europa ubi in Europa Germania est in Europa Britannia quoque in Europa est ubi est Britannia Britannia est in Europa Germania et Britannia sunt in Europa Ubi sunt Germania et Britannia in Europa sunt ne Germania et Britannia in Europa ita sunt sunt in Europa agamus Estne Gallia in Europa Gallia in Europa est Estne Roma in Gallia Roma in Gallia non est Ubi est Roma Roma est in Italia Ubi est Italia Italia in Europa est Ubi sunt Gallia et Hispania Gallia et Hispania in Europa sunt Ane hoc parte omnibus Gallia non est in Asia Gallia non est in uh, Africa Gallia est in Europa est in Gallia in Europa ita Gallia in Europa est uh, est in Roma in Gallia non Roma in Gallia non est Roma ubi est Roma Roma est in uh, est in Italia et Italia est in Europa Italia in Europa est et Roma in Italia est et Roma non in Gallia est ubi est Roma Roma est in Italia. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Ubi sunt Gallia et Hispania? Gallia et Hispania sunt in Europa. Sunt ne Gallia et Hispania in, uh, in Africa? Non, non sunt. Sunt ne Gallia et Hispania in oceano? Non sunt. Sunt in Europa. Est ne Gallia in Hispania? Non. Gallia non est in Hispania. Gallia est in Europa. Et, uh, histua, et Hispania quoque est in Europa. Estne Nilus in Europa? Nilus in Europa non est. Ubi est Nilus? Nilus in Africa est. Renus ubi est? Renus est in Germania. Nilus fluvius est? Renus fluvius est. Nilus et Renus fluvii sunt? Danubius quoque fluvius est. Renus et Danubius sunt fluvii in Germania tiberis fluvius in Italia est. Nunc, de Nilo. Uh, Nilus, quid est Nilus? Nilus est fluvius, et ubi est fluvius Nilus. Uh, Nilus fluvius est in Africa, est in uh, Egipto. Est ne Nilus in Europa? Nilus in Europa non est. Ubi est Nilus? Nilus est in Egipto, seu in, um, in Africa. Uh, Renus, Quid est Renus. Renus est uh, est fluvius. Estne Re Renus in Egipto? Non. Renus est in Germania. Estne Renus in Gallia? Uh, non. Puto Renam. Renus esse in Gallia, sed in Gallia sed non non habeo hanc certam. Uh, Renus est in Germania. Ehm um, et Nilus est fluvius et Renus est fluvius et et Uh, Nilus et Rhenus sunt uh, fluvii, duo fluvii. Danuvius quoque fluvius est, ubi est Danuvius. Danuvius est in Germania. Rhenus et Danuvius sunt fluvii, duo in Germania. Et Tiberis est fluvius in Italia. Uh, Nilus fluvius est fluvius magnus, sed Tiberis fluvius est fluvius barbus. Ad Hrenus et Danubius sunt fluvii magni. Hrenus nilus et Danubius sunt tres fluvii magni, sed Tiberis est fluvius parvus. non est longus. Nilus est fluvius longus. Danubius quoque est fluvius longus. Sed uh, Tiberis non est fluvius longus neque, neque fluvius est manneus. Legamus Nilus fluvius magnus est tiberis non est fluvius magnus, tiberis fluvius parvus est. Renus non est fluvius parvus, sed fluvius magnus. Nilus et renus non fluvii barvii, sed fluvii magnii sunt. Da nuvius quoque fluvius magnus est. Bene. Uh, nilus fluvius magnus est, ita nilus est fluvius magnus et longus in Egipto. Nilus non est fluvius parvus. Uh, ubi est nilus? Nilus est in Egipto. Est ne nilus, uh, Estne Nilus in Roma non Tiberis est in Roma Tiberis est Tiberis est in Italia Estne Nilus in Germania non uh, fluvi uh, Danubius et, uh, et Rhenus sunt in Germania sed Nilus est in Egipto hmm. Nilus et Rhenus et Danubius suntne fluvii parvi non non sunt fluvii parvi Pannus et Danuvius et Nilus sunt fluvii magni uh, in Europa et in Africa. sed Tiberis est fluvius parvus in Europa, est in Italia. Tiberis non est in, uh, in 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 Asia, sed in Italia in Europa. Legamus Corsica insula est. Corsica et Sardinia et Sicilia insulae sunt. Britannia quoque insula est. Italia insula non est, Sicilia insula magna est, Melita est insula parva. Britannia non insula parva sed insula magna est. Sicilia et Sardinia non insulae parve, sed insulae magnae sunt. Optime Corsica. Corsica est insula. Ubi est Corsica est in oceano. Corsica est insula in oceano. Estne Corsica insula in uh, in fluvio? Est ne Corsica insula in fluvio Nilo non non est Corsica est uh, est insula in oceano in uh, in oceano atlantico ni fallor Sardinia et Sicilia uh, due insulae sunt uh, Sardinia et Sar Sicilia suntne insulae in fluviis non non sunt Corsica et Sardinia et Sicilia sunt insulae tres in oceano Britannia est insula, sed Britannia est insula magna, revera est insula maxima. Uh, Italia insula non est, quid est Italia? Italia est uh, pene insula, id est non est insula, sed pene insula est. Ergo dicimus Italiam esse pene insulam. Sicilia insula magna est, Melita est insula parva. Ubi est Melita? Ni fallor Melita est prope Greciam, Uh, est insula greca, sed um, non certus sum. Britannia non insula parva, sed insula magna est. Ita Britannia est insula maxima. Uh, Omnino non est insula parva, sed insula maxima. Et non est in oceano atlantico, sed in, uh, minime, mediterraneo. Dixi, uh, dixi oceanum atlanticum, sed in animo habui uh, mediterraneum ita Britannia est in uh, est in Oceano Atlantico sed uh, Corsica et Sardinia et Sicilia sunt insulae in uh, in mare nostro Sicilia et Sardinia non insulae parve sed insulae magnae sunt et cetera Legamus Brundisium oppidum est Brundisium et Tusculum oppida sunt Brundisium quo Sparta quoque oppidum est. Brundisium est oppidum magnum, Tusculum oppidum parvum est. delphii quoque oppidum parvum est. Tusculum et Delphi non oppida magna sed oppida parva sunt. Ita um, dicimus unum oppidum et duo oppida. Et ad modo dicimus um, unus fluvius, duo fluvii et una insula due insulae vel tres insulae sed brundisium brundisium est oppidum ubi est brundisium brundisium est oppidum in Italia et tusculum quoque oppidum est in Italia et um, brundisium et uh, tusculum sunt duo oppida Sparta quoque est oppidum Sparta quoque oppidum est quid est Sparta Sparta est oppidum Estne Sparta insula Non Sparta est oppidum. Uh, estne Sparta in Italia? Non est Sparta est in est in Graecia. Brundissium et Tusculum suntne Brundissium et Tusculum in Grecia? Non sunt. Brundissium et Tusculum sunt in Italia. Sparta in Grecia est. Brundissium est oppidum magnum, Tusculum oppidum parvum est. Ita Brundisium est oppidum magnum in Italia et Tusculum oppidum parvum est in Italia. Delphi quoque oppidum parvum est. Delphi est oppidum in Grecia, est oppidum Graecum. Uh, ubi est Delphi in Grecia. Estne ne Delphi insula, non est insula, Delphi est oppidum in Grecia. Tusculum et Delphi non oppida magna sed oppida parva sunt. Sparta et Brundisium sunt oppida magna ut videtur. Legamus. Ubi est Sparta? Sparta est in Grecia. Sparta est oppidum Grecum. Sparta et Delphi oppida Greca sunt. Tusculum non oppidum Grecum, sed oppidum Romanum est. Tusculum et Brundisium sunt oppida Romana. Sardinia insula Romana est, Creta, Rodus, Naxos, Samos, Chios, Lesbos, Lemnos, Eubea, sunt insulae Graecae. In Grecia multae insulae sunt, in Italia et in Grecia sunt multa oppida, in Gallia et in Germania multi sunt fluvii, sunt ne multi fluvii et multa oppida in Arabia, in Arabia non multi, sed pauci fluvii sunt et pauc oppida. Loquamur. Ubi est Sparta? Sparta est in Grecia. Et quid est Sparta? Sparta est oppidum in Grecia. Sparta est oppidum magnum in Grecia. Estne Sparta in Hispania? Non est. Sparta est in Grecia. Um, nunc, dicimus Spartam esse oppidum Grecum, cur? Quia Sparta est in Grecia. Sparta est oppidum grecum, quia est in Grecia. Uh, Sparta et Delphi sunt oppida greca. Oppida greca sunt quia sunt in Grecia. Ubi sunt Sparta et Delphi sunt in Grecia, ergo sunt oppida greca. Sunt ne Sparta et Delphi fluvii greci non sunt. Sparta et Delphi sunt oppida non fluvii. Sunt ne Sparta et Delphi um a uh, insule non sunt Sparta et Delphi sunt oppida sunt oppida greca non insulae grece dunque uh, Tusculum non oppidum grecum sed oppidum romanum est Tusculum est oppidum romanum ergo estne Tusculum oppidum in Grecia non non est Tusculum non est oppidum grecum Tusculum est oppidum romanum ergo Tusculum est in Italia, sed in uh, in uh, Roma in imperio Romano. Tusculum et Brundisium sunt oppida Romana. Ubi sunt sunt proper Romam. Fortasse non sunt in Roma, sed in Italia, sed sunt proper Romam. Sardinia insula Romana est. Um, ubi est Sardinia, est prope Romam, est uh, prope Italiam est ne Sardinia prope Graeciam? non est, non est prope Graeciam. Um, Creta, Rodus, Naxus, Samos, Chios, Lesbos, Lemnos, etc. He omnes insule sunt, insule Grecie. Um, ubinam sunt, sunt prope Graeciam, in, uh, in mare nostro. In Graecia multe insule sunt in Italia, et in Graecia sunt multa oppida a uh, ita vero multae insulae in Grecia sunt Creta est insula Graeca Creta est uh, insula prope Graecia In Italia et in Grecia sunt multa oppida in Gallia et in Germania sunt multi fluvii sed sunt ne multa oppida in Italia in uh, Germania et in Gallia sunt multa sunt oppida in Italia et uh, Gallia et Germania Et etiam sunt multi fluvii in Germania, sicut uh, sicut Rhenus et Danubius. Suntne ne multi fluvii et multa oppida in Arabia, non sunt. Uh, pauci fluvii et pauca oppida in Arabia sunt. Id est non multi fluvii sunt, pauci fluvii sunt. Pauci est non multi. Suntne uh, sunt ne fluvii et multa oppida in Syria, nescio. Uh, non certus sum de hacre. in arabia non multis, et pauci fluvii sunt et pauco opida optime legamus mm. num creta oppidum est creta oppidum non est quid est creta creta insula est num sparta insula est sparta non est insula quid est sparta sparta oppidum est Prenus quid est? Prenus est fluvius magnus. Num oceanus Atlanticus parvus est. Non parvus sed magnus est oceanus. Et ubi uh, ubi est imperium Romanum. Imperium Romanum est in Europa, in Asia, in Africa. Hispania et Syria et Egyptus provinciae Romanae sunt. Germania non est provincia Romana, Germania in imperio Romano non est sed Gallia et Britannia sunt provinciae Romanae. In imperio Romano multae sunt provinciae, magnum est imperium Romanum. Num, num creta oppidum est. Uh, creta oppidum non est. Num creta insula est. Non. Creta non est... Uh, non, Num creta fluvius est. Non. Creta non est fluvius revera creta est insula est insula magna in uh, in mare nostro num sparta insula est sparta non est insula num sparta fluvius est sparta non est fluvius num sparta provincia est sparta non est provincia quid est sparta sparta est oppidum est ne sparta oppidum romanum non est sparta est oppidum graecum a uh, num delpi fluvius est non delpi fluvius non est delpi est uh, est uh, oppidum graecum num roma in hispania est non roma in italia est a uh, num renus uh, in aegypto est renus in aegypto non est renus est in renus est in germania Num oceanus atlanticus parvus est, non parvus sed magnus est oceanus. Ubi est imperium romanum, jari, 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 germania, non est provincia romana. Aha. Germania in imperio romano non est. Danubius fluvius, est ne, ge... est ne Danubius fluvius in imperio romano? Non est, cur. Danubius fluvius in Germania est et Germania non est in imperio Romano Germania non est provincia Romana sed Gallia et Britannia sunt provincie Romane ergo fluvii in Gallia et in Britannia sunt fluvii in imperio Romano num Germania um, num Germania in imperio Romano est non Germania in imperio Romano non est uh, num parvum est imperium Romanum non imperium Romanum est magnum non est parvum et uh, num pauce fluvi uh, provinciae sunt in imperio Romano non multae provinciae sunt in imperio Romano non pauce multae et uh, imperium Romanum magnum est